Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне паллӑ туни, паллах, халӑхӑн асӗнче нумайлӑха упранӗ. Ытти чухнехи пек пысӑк йышлӑ уява тухман пулин те, Шупашкар урамӗсем тӑрӑх ҫар ҫыннисемпе техника иртмерӗ пулин те, паттӑрсен сӑнӗсене ҫӗклесе вилӗмсӗр полкра утман пулин те. Кӑҫалхи уяв хӑйне евӗрлӗ иртрӗ. Анчах унӑн мӑнаҫлӑхӗ иксӗлмерӗ, чапӗ чакмарӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене сума суни, вӗсен умӗнче пуҫ тайни. Ҫӗнтерӳ кунӗ яланах ҫакӑнта пуҫланать. Шупашкарти Мухтав монуменчӗ хаяр ҫапӑҫусенче пуҫне хунӑ ентешсене асӑнса ҫутнӑ ӗмӗр сӳнми вучах. Ун патне килекенсем кӑҫал йышлах мар. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса пысӑк йышпа ҫӳреме чарнӑ кунта. Чӑваш Ен халӑхӗн ячӗпе республика ертӳҫи Олег Николаев паттӑрсене пуҫ тайрӗ. Чечек кӑшӑлӗ хучӗ. Аслӑ уявӑн 75 ҫулне халалланӑ пысӑк пулӑмсенчен пӗри Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи халӑхсем кашни хӑйӗн чӗлхипе Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра шӑрантарни. Чӑвашла ӑна Юрий Сементер поэт куҫарнӑ. Халӑх ҫине вара республикӑри паллӑ юрӑҫсемпе ушкӑнсем кӑларчӗҫ. Юр пек шурӑ ҫӳҫлӗ, тар шӑршиллӗ кун. Эс ҫитсессӗн ҫӗнӗрен хӗрет-ҫке юр. Чӗрӗ юрӑ-кӗвӗ нумай янрарӗ уяв кунӗнче. Вӑрҫӑ тата ӗҫ ветеранӗсем, вӑрҫӑ ачисем пурӑнакан ҫуртсен картишӗсенче ятарлӑ концертсем те йӗркелерӗҫ. Репертуарта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсем. Чуна ҫӳҫентерекен кӗвӗсем куҫҫуль те кӑларттараҫҫӗ. Аса илӳ ҫав вӑхӑтрах савӑнӑҫ куҫҫулӗ те. Пуҫарӑва тыл ӗҫченӗсемпе ветерансем кӑна мар, таврари ҫуртсенче пурӑнакансем те хаклаҫҫӗ. Ку кӑна та мар. Кӑҫалхи уявӑн нумай-нумай ҫӗнӗлӗхӗсенчен пӗри кӳршӗ-аршӑпа пӗрле юратнӑ юрӑсем шӑрантарни. Аслисемпе пӗрле ҫамрӑксем тата ача-пӑча та хаваспах хутшӑнчӗ унта. Йышпа янратнӑ юрӑсем ҫынсем йывӑрлӑхра та, ырлӑхра та пӗр шухӑшлӑ, пӗр кӑмӑллӑ, пӗр ӗмӗтлӗ пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Это праздник, седой ларискат, это радость. Ҫӗнтерӳ кунӗнче халӑха пӗрлештерекен чи вӑйлӑ юхӑм «Вилӗмсӗр полк» акци те кӑҫал ҫӗнӗлле иртрӗ. Интернет уҫлӑхӗнче паттӑрсен сӑнӗпе урама тухайман пулин те ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ салтаксем ҫинчен кашниех тӗнче тетелӗнче ҫырса, каласа, ӳкерсе кӑтартма тӑрӑшрӗ. Вӗсем пулӑшнипе ҫӗршер пин ҫын тӑма пултарчӗ вилӗмсӗррисен ретне. Мӗнех, ҫӗнӗ вӑхӑт ҫӗнӗ йӑла-йӗрке ҫуратать. Анчах ку вӑл уяв хакне тата та вӑйлӑрах тума пулӑшать. Атте вӑрҫӑран 1943 ҫулхине йывӑр аманнӑ хыҫҫӑн таврӑннӑ. Унӑн сулахай алли ҫӳлелле ҫӗкленместчӗ, сулахай ури те аманнӑччӗ. Наци телекуравӗнче ӗҫлекенсен те хӑйсен ҫывӑх тӑванӗсем ҫинчен каласа кӑтартмалли нумай. Манӑн асатте ҫичӗ хут телефон ҫыхӑнӑвне сыпӑнтарнӑ. Хӑйӗн ӗҫӗпе вӑл ҫӳлтен панӑ хушӑва вӑхӑтра пурнӑҫлама пулӑшнӑ. Эпӗ хамӑн асаттепе Василий Арсентьевич Сусметовпа мухтанатӑп, мӑнаҫланатӑп. Унӑн тата ытти совет салтакӗн паттӑрлӑхне нихӑҫан та асран кӑлармастӑп. Вӑрҫӑ паттӑрӗсем ҫавӑн пекех Ҫӗнтерӳ чӳречинчен тинкерчӗҫ. Ку та кӑҫалхи уявӑн ҫӗнӗ сӗмӗ. Ытти ҫулсенче каҫхи пӗлӗте пин тӗслӗ ҫутӑпа салют вӗҫекенччӗ. Кӑҫал чӳречесем ҫинче пӗччен ҫуртасемпе хунар пайӑркисем кӑна. Пӗрле вара вӗсем пин-пин салтак ячӗпе ҫутнӑ хӗлхем евӗр туйӑнаҫҫӗ. Самана авӑрӗнче юлнӑ паттӑрсен чысне упрама хистеҫҫӗ. Паянхи ӑру та ҫӗнтерӗве туптанӑ кашни ентеше асра тытма тӑрӑшнине палӑртаҫҫӗ. Халӑх чунӗнче упранакан туйӑмсем сӳнме мар, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ вӑйпа хӗмленнине кӑтартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.